Go. So ngayon guys, dahil mayaman kami ngayong araw, magbabato-bato kami. Kung sino yung matalo, magbibigay ng pera. Tingnan nyo guys, ang daming pera namin, no? Sige, let's go! Bato-bato pick! Bato-bato pick! Bato-bato pick! Bato-bato pick! Bato-bato pick! 1,000! Bato-bato pick! Bato-bato pick! Bato-bato pick! Guys, nadama na! Bato-bato pick! Bato-bato